saad ja on valmis palli mängu panema. Ja Artjom Komlov seda ka tegi, kohtumine on alanud. Läheme alt koosseisude juurde, alustame. Aga kes palli taga on, igatahes tsenderdus tuleb pool madalalt ja nüüd pääseb ka löögile ja esimene on olemas. Kas on olemas, tundub nii ja kes selle lööb, ei keegi muu kui meeskonna kapteni Ilja Zelentsov. See sama kardetud mees, kes on nüüd löönud 7 mängu järjest Levadia tuublile värava. Sissepoole vinditatud kaarpallid on tegelikult päris ohtlikud olnud ja nüüd kukutakse karistus alas ja see on Levadiale penalti siin teise poola ja nii-öelda 14-15 minutil, aga jäi see natukene kaadrist välja, proovime Paul Tõõrev, kes seal eksis, aga kes penalti teenis, see praegu ei saanud aru, aga Elusseini versus Vitali Teles. Elusseini lööb alla nurka, Vitali Teles küll hüppas õigele poole, läks ilmselt reaktsiooni peale, aga Elusseini löök oli sedavõrd täpne ja Levadia viigistas 60. minutil mänguseisu. Siin tuleb kollane kaart ja tuleb teine kollane kaart Salamatovile ja Levadia tuubel jääb 70. minutil 10-kesi väljakule. No see punane kaart, tähendab teine kollane kaart ja punane oli juba tükk aega õhus, sellepärast, et Salamatov oli siin teisel poolel oma vasakul äärel Aksioonoviga päris korralikult hädas ja tegi mitu viksa. Maardu väljaku poolele, aga seal see palga kohe kaotati. Aksioonov nüüd mängib Kuusevil löögi peale. Kuusevil on võimalus ja Kuusev teeb ära. 75. minuti alguses Kuusev viib Maardu 2-1 juhtima. No Kuusev sai oma värava kätte ja Maardu sai oma värava kätte. Olid nad umbes 5 minutit arvulises ülekaalus mänginud ja kohe karistati põhimõtteliselt Levadia ära. Nüüd on Levadia ligades... Mihailov ei saanud edasi suunata. Nüüd Zelentsovil on paremal äärel oi-oi kui palju ruumi. Zelentsovilt nüüd tuleb palga värava ette ja seal on lahtine palli. Aksioonov lööb 80. minutil 3-1 ja nüüd on see mäng küll tehtud. Maardu juhib kodus Levadia tuubli vastu 3-1. Ja selge lagunemine Levadial 10-kesi ja Kita Salamatov jättis, nad lõpuks lõi palli minema, aga Levadial kas tuleb veel. Zelentsov nüüd rahustab peal. Ja ongi see mäng lõppenud, 5 minutit ja teisel poolel juurde andi. Maardu linnameeskond sai esiliiga 10. voorus 3-1 võidu Tallinna Levadia.